tai, pese mai. Matai, e lelei ʻoe le aliʻi. Loʻu matai, e mataʻutia lava ʻoe. Loʻu matai, e ofoofongia ʻoe le aliʻi. Loʻu matai. Talofa Samoa, O au lenei o ka asufutialo, aua le suia le gila o lau leitio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Yeah, TT the artist, Club Queen, DJ, all the ladies, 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 all the ladies. Pop, drop, work it, girl, work, work it, girl. All the ladies, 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 all the ladies. Pop, drop, work it, girl, work, work it, girl. Alausu fahanuga o lenei aso fou Faamataaga ese o le ako ma le lou Se e vae kosokoso ua leva na pala Fafalau ua mapopo ki muga laalaa Faaopo ke niki i le faiga o laulaa Agaga le oogo mo popo ua mamafa Fai ai se mamatiaga i povi ma ua amaga Kua asasi e totogi o lau sala Tala aka tala jokes ae mo'i ia kama Sole this is my life e gofo i le maumaga Toaga e galue mo mama and papa Ese ale ofisa ese fo'i maumaga Pe agi ia fai on time a kama Sini lau pe silipi kasi mafagafaga Sole resi ko siaki uma pulu o le faga Drop mai au bar se i koma lau tama O uigana o le olaga E ese ese uma lava tagata E ki luga e lalo te work ngā kama E ki luga e lalo te work ngā kama E ki luga e lalo te work ngā kama Sole resi ko siaki uka i le maumaga Alo uga i le faaleaga la o fika la e ese a o le maumaga e va mai la i kama o le gei aumaga sole e va mai loa i le ui mai Sua malie le palapala e mu malie pe asa asa le la oso e kele maso le anga le paso le kama e fama e kui le oso e kaui le lei pe kaui le lei maso o pei e aka le fama i fika i kinga ofisa e sau kama i pei pala e se yo fama kala kala le uiga o le gei kala kukusa o le ofisa ma au i le maumaga a o onga fili vaa ma maua fa manuiaga e gaka lou pei ma uma ae ola pea le koaga. Uigana o le olaga E ese ese uma lava tagata E ki luga e lalo te work ngā kama E ki luga e lalo te work ngā kama E ki luga e lalo te work ngā kama Sole resi ko siaki uka i le maumaga Alo uga i le faaleaga la o fika la e ese a o le maumaga e va mai la i kama o le gei aumaga sole e va mai loa i le ui mai ama. Ofisa pe fai maumaga Tausi aiga pe ola maka A se koe faalogo mai kama E e ako mai fafo ngā mafaufauga ua sili faaafe age o le maumaga ua e ke igoigo e ke iu i le pala e ke fo'i ai a enjoy le olaga. E ki luga e lalo te work ngā kama E ki luga e lalo te work ngā kama E ki luga e lalo te work ngā kama Sole resi ko siaki uka i le maumaga Alo ka amua mo mai ma le puaa Tusa loa o le umu faakali le malaga Alava makokoe ka mai se au paka Ua uli palu sami headshot i le puaa Vela age ai ni papaka mangipaa E lololo agu moe vaivai ai tagata Agugu i le sami sole malapalapala Oka mai ki Samoa manuia le malaga a E ki luga e lalo te work ngā kama E ki luga e lalo te work ngā kama E ki luga e lalo te work ngā kama Sole resi ko siaki uka i le maumaga Alo uga i le faaleaga la o fika la e ese a o le maumaga e va mai la i kama o le gei aumaga sole e va mai loa i le ui mai ama. Shake it. Charlie man. I say Polo, what's up? Osekio, my brother. Kako ui on Fabibella. So, fa, nga make La mai lau kama manga ia Teri ale ai masi kumpe i le kanga Alufua i kokongo kalu ai le alofa i le okumpe ai o le mafukanga Vai loa i kokongo vai le alo le sasaa ua ingo mai le nguku o le tawa Musumusu aku i ai ai fia ula vale fai mai o ia le ai o se panga. Meaga he maua se iloaga leaga O tatou lava e toe fasia lava E afe mai polisi la e soli e le mala. Luga, luga, luga Pati mai ou lima Pe afai ua e fiafia Pe afai ua e fiafia Oh, mau foi le fiafia. Luga, luga, luga Lue, lue mai lou ulu Pe afai ua e fiafia Pe afai ua e fiafia Oh, mau foi le. se se mali atu le vao le One Take Samoa ia 16 minute ua tea nei ia le itula e 2. I lenei aoauli o le aso Faraile aso 20 nei o le masina o Iuni 2025, o le aso malolo o le Matariki po o le aso o le tausaga fou a tagata whenua po o tagata Māori. Ia, o lea ua tatou aeae ai foi i lenei aso e fai ai sau malologa, faaumiumi ai lau moe, ia ma e le tu ai lava i luga e fai sau feau i lenei aso Faraile. Viia le alofa o le Atua, ia, talosia o lo o manuia tatou uma i lona alofa ma lona agalelei. O lea na tuu ou te alu te a foi, ou te fagota. Ah, ioe, sue mai se i'a mai moana aua ia le toonai o le Aso Sa. Ia ua faigata lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia la la ua ou fai atu ai i i'a, stand by mai. Ah, a le o nei, ke ala ku kai au ka ko mafuka. Ia e malo le faamalolosi foi i lenei aso Faraile. Ia e le faapea o atunuu uma o lo o aso malolo. Ah, o tatou i Australia, e le o ngae normal day ia kākou. Ia o pea la outou ia e fai tou galuega ma tou tiute. Ia e tuu mai matou nei i Niu Sila se i fai sina koma fai sina malologa. Ia o aso foi faapenei, ah, e manaia le mea o le faigaluega foi lele ua a le time and a half. Ia pe tapo foi. Ah, ia e lelei foi lena e fesoasoani ai i le tausiga o nai o tatou aiga. A faatalofa atu lenei vaega o le aoauli i le gata i totonu o Niu Sila ae faapea foi i atunuu e mamao. Ou te iloa ua leva ona tou talitali foi. Ia po o le a se tala mai i le afioga ia Lilomaiava, ia ma le taualamaga foi o le tatou faamasinoga o lona vaiaso lona fa lenei. Ia e pei ona matauina ma tatou aumaia ai foi lipoti mai Samoa, tuu atu sao i ou aao. Ia ona alu lea o oe ia e faavasega. A, ave i uta, ave i tai, Toga ma Matu, Sisifo ma Sasae. Ia o le mea na ia oe ia e pule ai ia oe ia po o fea le mea e ke agai i ai. Ia a o le aso, ia o lea lava tatou te faatalitali. Manaia ia o lo te sau i luga o le auala nei. Seasea tele ni taavale. Ia i luga o le alatele i le aso. E le gata i lea, tele foi ia mo mea o cafes, mo mea o o a foi ngo kama'i faleaiga foi ia o la e tapunipuni uma. A e alu la le pamu penisini i ituaiga aso nei, ia e le alu ma le 50 kālā. O lona uiga, e le taitai gaila lou manava po o lou laua. Ia, o le manaia foi o le ituaiga aso nei, ia e mafai ai ona faatino a tatou tiute ma faiva alofilima mai le po anapo seia aulia mai le taeao na leila. E moi lava e malulu e le malulu tele. Ia o lea la e oo mai nei i le ao, ah, sorry, o le matua manaia. O le manaia o le aso i le faakagavalea. Ah, o le aso lava lenei e faakagavalea, faakagafaipe ai le tagata, fiu e valaau mai, a la e nofonofo. Ah, pei lava la se mea la e mamafa i lou mafaufau, ae le iloa, o la e faakagafaipe na foi ke faakagavalea i lou le fia alu e fai se mea. Ia, ou te iloa, ia e tutusa lelei lava lau faatalitali. Ia ma lau faatalitali. Ia ma le tatou faatalitali faatasi uma a taualumaga o le faamasinoga e pei ona sa sauai. I le matau atu i le faagasologa o le faamasinoga i le aso nafi lea na taua ai molimau e toaiva. E toaiva e aofia ai ma i laua e toalua ia ana le fale inisinia o lea na taua i le molimau a le susuga ia Sam. Toafitu alii ia na fai mai, lea na fai le latou pati, fai le papakiu, fai le aso fanau o le tuaa o le tamaitai ia Sivai. Ia peitai ane la i le matau atu le lipoti mai a le afioga ia Lilomaiava i le aso ananafi, e teena uma i latou ia le latou mafuta ai ma le susuga ia Samuelu. Ia, e le gata la ia i latou na e toafitu lea na fai mai na fai le latou pati, ae faapea foi fale inisinia e lua. Muamua o le fale inisinia o le susuga ia Esau, o lea e fai mai, o lea na agai atu i ai, a, ma toe vave mai ai i le fale i le aso lea na sosoo atu ai ma le faalavelave lea na maumau ai le soifua o le atalii ia Tuuau. Ia, o lea na teena e le susuga ia Esau e pei ona manino le faafofogaaga foi a le atunuu i le aso ananafi, le lipoti ma le autalaina o le tatou lipoti mai ia Lilomaiava i le aso ananafi. O la e fai mai le molimau o le susuga ia Esau, o lona atalii e fai lana pasika. Ia ma o i ina la, le masani na alu atu i ai le susuga ia Sam, ia ma faifai pasika faatasi aua e i ai foi ma lana pasika. A oo la i le taimi foi lele e fai ai le galuega, ia pe o foi i uta i le maumaga, a, o i ina la le faatoa ave i ai ia sina tupe, ia aua o tatou, e taui le alofa i le alofa. E le faapea foi lele na o le sau lava faigaluega, faigaluega, ia ae leai se mea e taui atu ai lou tautiga. O tala ia ou te avatua, o molimau na lea na saunoaina e le Afioga ia Lilomaiava i le aso ananafi. Tatou see mai ai la ia lea i le afioaga o Vaiusu, taua fua le suafa o le afioaga. Ia ae leaga o i ina lea e i ai le isi fane inisinia lea na taua. Ia o le foi le molimau ma le manino le tama lea e ana le fale inisinia. E le i oo atu se mo le mea tau o se pikiapu Land Cruiser. E le i tipitipia foi se i tulou le tino ma le tesi. Ia atoa ai foi ma le sii ese o le afi, ae koo i se pasi. O le molimau la lea na tuuina mai i le aso ananafi, lea foi na e maimoa ma e faafofoga mai i ai, aua le sooga mai o le tatou molimau mai i lenei vaiaso seia aulia mai le aso ananafi. O ananafi le aso Tofi, o le aso Lulu, i le sooga mai lava o le tatou molimau lea mai Samoa, o lea na faapea lea ona molimau ai, ia i latou ia lea na faapea le molimau a le susuga ia Sam, lea na faatau mai ai ia povi. A, manatua povi e ono ma le tino i tupe e $9,000. O lea foi na molimau manino i latou na, e le i oo atu se tupe, e le i faatauina ese foi ni povi. Ioe. Ia, e fai la e oe lau faatatau. A, ou te le fai atu a mea, o a ma a ma a, e le i e fai e oe lau faatatau i le tulaga lea. Ina ua maea le afiafi ananafi i le ma faatalanoaga foi ma le afioga ia Lilomaiava, o lea na ia saunoa mai ai, o lo o faaauau le kolosi i le faamasinoga i le afiafi ananafi. O lea o le a toe agai atu i ai e maua mai ai se tatou lipoti i le aso. A o molimau, ia le Komesina Lagolago o le Matagaluega o Leoleo, le Afioga ia po o le Susuga ia Papalii Monalisa. E faatatau lava lea i le tatou mataupu e pei ona faagasolo i le taimi nei. Ia, o se update lata mai lena i le faagasologa mai ai o le tatou faamasinoga lenei a sui faipule e toalua o malu o le Malo ua faamalolo i le taimi nei, o Sivai ma Sam, ia atoa ai foi ma le tamaitai ia Lise Marie Schmidt. O le a faapea lea ona maua mai se tatou tala i le taimi lava e avanoa ai le afioga ia Lilomaiava Mainavai. Ia ona tatou agai atu ai lea i Samoa. Ah, e mo le taimi nei. Ke iloa le vai la ua ae i Samoa e so o se aso, ia ma le tele o le taimi o le tausaga. O le mo le mea o le vai tipolo. Ah, faasuka faalelei, faamalulu lelei. Alu la e vaai ni au kipolo e fai ai sau ki, vai kipolo o lenei ao. Papa. Ioe, fa mai ia le pese na e lama le Hamoa Exodus Band, a, ioe, e ese lou fia kama, a, ae leai sou maumaga. Ia, e le faia ni maumaga i Niu Sila, e? E nga mo mea o kaga kalo, e aumai i Fiti, ia ma tatou pepa kalo, e aumai mai Samoa. Seia ou faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le atunuu lea ua ou vaai atu ai i luga i. Faatalofa atu ai ia Kasala Laei Sanele, Sulu Matamua ma le aiga le mafuta mai i i le pitonuu o Pakuraga. Talaifono Patimeni, Erokati Finau, alo atu ai ia Malia e Tuale, ia e Maria Tagoai, le uso ia Kena Kui. Ia ma si ona pule na e mafuta mai na i Ausetalia i pei mala foi na Brisbane a. O le usikai ia le mea kāua ia mami, leai ia mangi vevesiga e faia. Tagaloa Vaa Amituanai, malo le soifua, Va, Va Ilitoto, Lueli Paiau, ma le aiga le mafuta mai na i Melbourne i Australia i lenei aso Faraile. Hunt, malo tele, faapea foi ia Javel. Le uso ia Tuala Foua Taavili Patea vaeatu le paia i Suafa. Ia malo, o a mai lenei vaega o le aoauli Arona Sila, ia ma le tou aufaigaluega, malo lava alii le faamalolosi. E le faigofie, e le taugofie ia lenei foi vaitau i le tausiga o tatou aiga e le gata i atunuu e mamao, ia ae faapea foi lou galue ma lou tautua aitaumalele atu i totonu o le tatou atunuu i Samoa. Ia, e faamalo atu ai foi le uso ia Tala Smith, ioe, e, le au o le blues, ia lea foi na faaletonu le tatou taamilosaga lea ua maea. Oi, e le i uma, a, o lea faatoa faamaea le taamilosaga i le aso a taeao, pe a maea le taaloga a matai, ia, ma le taliga mai o le au a le Crusaders i le latou malae lea fai mai e uma loa kala i lalo o le tausaga lenei. A, ia, o lea la ua tapena atu ai le au a matai e o atu se i fai ia se faamagaloga foi i lalo o le latou malae, ia ona tuu ai lea i lalo o le latou malae, o le latou fale makamaka ma sui ia tulaga uma o lo o tapena atu ai le Unikapi a Canterbury i lalo i Kalaesitete. Mai Melepone i Ausetalia, faatalofa atu ia Miti Edwards, Lalogafau Faamanu Ioelu, malo le soifua, Rosa Fuamatala Alapati, Saitupua Fesili, Roxy Afeaki Maa, ia o le mafuta mai nai Flatbush, manaia mo le mea o le holiday, ae gofogofo lelei ma faafesagai ma le TV ma lau ipu koko, ia ma lau ke loa le meaai o lau ke fia ai e lenei vaega o le aoauli, ua galo ona fai. O le mo le mea o le alaisa faaopoopo. Ia ma le tama foi le o Taio, kipi kipi gigii loa la i ai ma le kingikiki o agiagi. Ae vaai outou ia e maua le gasegase foi lele o le suka ma le toto maualuga. Aua aua lava tou te fetagofi i le mayonnaise. Taatia mai pea le mayonnaise ia matou, o lea e malolosi. A ua lava a outou i lena, o le taio, o le agiagi, ia ma le alaisa faaopoopo. A maua la ma sina koko Samoa, oh, sorry. Pei lava la ua e tausami i le steak. Ae a le maua la se koko Samoa, ia vaai sau lauki. Ia a le maua foi se lauki, ia vaai sau, sau mailo. Ia a le masani foi le mailo, e leai lava se paga. O le mo le inuinu fua o le ipu vaivela. E le se mea foi ia o le a tatou feeseeseai i lenei vaega o le aua, a o tatou talitali uma i le taimi e avanoa mai ai le Afioga ia Lilomaiava. Talofa atu i nā i Utah i Amerika, o lea mafuta mai ai fei Fuga, e faapea foi ia Tama Faleata, Lau Savila, o Samau Johansen, malo alii le soifua, malolo pea outou e faigaluega pea matou. Manu mai lagi Kolisi Leota, faatalofa atu i nā i Ausetalia, ioe, le au malosi foi a le Bulldogs, Maria Fuli Faualo, ia, malo alii le soifua. Afuvalu Waiora Gasu Lutho, ia, ma le aiga le mafuta mai nā i Brisbane i Australia, ia, ma outou uma lava le faatasi mai lenei vaega o le aoauli. Ia, o le manaia ia o le mea na o le nofonofo. E ese lou fiafia e fai le mea na o le nofonofo, ae faasolosolo ou mafaufau. I tatou ua muamua i tatou faasalalauga faapisinisi ia. Toe tali mai, ia, ona avatu ai lea o se isi faamatalaga, ae malo le soifua ma le lagi e mama. O lea ou te maua uma atu lava outou, ia le faatasi mai luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le aoauli. Does someone in your house sound like this? Or like this? Does the wheezing and coughing stop them getting out and living a normal life? They need to take the cough test. Go to coughtest.co.nz. Take the cough test and show it to the doctor. Coughtest.co.nz. It's free. Prescription medicine. Medicines have risks and benefits. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Got relatives visiting New Zealand? Don't let their travel emergencies become your problem. With Southern Cross Travel Insurance for non-residents, they're covered, with assistance available 24-7. Get a quote now at scti.co.nz. Ua i ai nei le lala o le Bluebird Lumber and Hardware i Māngere, auā faatau mo lou aiga i Samoa. E mafai ona fai uma ai oka o oloa faufale, pusa aisa, o gaumu, TV, moega, se tinofoa ma le tele o oloa eseese. O faatau uma e mafai ona totogi i le tatou ofisa i Māngere, ae piki i faleoloa o le Bluebird i Apia, Vaitele po o Salelologa. Valaau loa le 021 56 33 44, 021 56 33 44, pe imeli le info at tlmarketing.co.nz mo nisi faamatalaga. Tasi lima iwa tolu, a mo. A e malanga i Niu Sila no kala ia ke au e ke koe fo'i mai. A maua ko kongi vai aso ka e kasi ma e kanga e lafo mai. Ka wha ama vai songi aku songi mai ma e sei bye bye. A kole masinga a o e Teresa ua e se lau vibe. Mo vili aku i le kai au po ai le i kai kai. Ai e reply mai i le leva o le po ua ma le good night. O a e winga ngei mea ki ngā mai o lou whai ai. Koe fo'i mai ngei manguo e lelei. E kai whaingaka ua e mamao aku lava. O ki ua lele la aluloa. Au i se ai se a ua sili ai lo kaliga le kamafukaga o ke ofo i lou le alofa i ou maka. Ma e fai mai i ke whaavai kai mea ke le i feel right. O le mafuaanga ko ngole li ke lisanga o musu kele ai. Post aku au story nga olo makamaka e ke le feel like. Fai mai nga ke pisi ai over ai e kusunga nga ke online. E kai whai ngaka ua e mamao aku lava. O ke ua lele la aluloa. Au ai se ai se a ua sili ai lo kaliga le kamafukaga o ke ofo i lou le alofa i ou maka. Kelisa, o fea i lou mafaufau? Ke fai aku anga i sau visa. Ua leva nga ulele aku ka fafasanga i ai se e kala mo sao mai aku la mele kupu i le vale. A fai o sisi o kele ke ai kau kala sao mai. Mai lolo fe whakalikali aku ai kele ango mai. O makula ua lofa o lau malosi o makula o life. Ua o ilongi e ke lele E kai whaingaka waile whamaongi lava. O ke ua lele wha soifua. Au ai Aisea, aisea, ua sili ai lou kaliga le kama fukaga ou te ofo i lou le alofa i au maka. Au aisea, aisea, ua sili ai lou kaliga le kama fukaga ou ke ofo i lou le alofa i au maka. O le nofo afi o le talalelei Sautaoa nei. O le nofo afi o le talalelei Sautaoa nei. Hallelujah. O le nofo afi o le talalelei Sautaoa nei. Sautao, sautao, sautaoa nei. E le alo ai se tagata faiaga Sautaoa nei. E le alo ai se tagata faiaga Sautaoa nei. Hallelujah. O le nofo afi e alu i le lagi Sautaoa nei. Sautao, sautao, sautaoa nei. Aperahama tama ma lana fanau Ua toatele naunau O au foi le isi, o oe foi le isi Ia viia ai le Alii. Aperahama tama ma lana fanau Ua toatele naunau O au foi le isi, o oe foi le isi Ia viia ai le Alii. Alima tamatau, alima agavale, Avae tamatau ma le vae agavale. E luelue le ulu, e faataamilo, e nofo i lalo. Ia viia ai le Alii. Ou te fai outou ma faifaiva i tagata, faifaiva i tagata, faifaiva i tagata. Ou te fai outou ma faifaiva i tagata, pe afai tou te mulimuli ia te au. Pe afai tou te mulimuli ia te au. Pe afai tou te mulimuli ia te au. Ou te fai outou ma faifaiva i tagata, pe afai tou te mulimuli ia te au. Faitau le Tusi Paia ma tatalo ia Soma, tatalo ia Soma, tatalo ia Soma. Faitau le Tusi Paia ma tatalo ia Soma, ona e tuputupu ai le, ona e tuputupu ai le, ona e tuputupu ai le. Faitau le Tusi Paia ma tatalo ia Soma, ona e tuputupu ai le. Momoli atu le agaga faafetai i le susuga ia Ueino ma le pese o le aoga o Sasae i lenei foi vaega o le aoauli e faanofo fimalie ai tatou uma. Ia, o talitali ai ia le faatasi mai o le afioga ia Lilomaiava Maina Vaimisa, le sui o le tatou alaleo, o lea ua fa vaiaso o tatou mafuta pea i aso uma o le vaiaso, aua le logopuialii o le tatou atunuu. E le gata i totonu o Niu Sila, o Samoa, ia ma so o se atunuu lava o le lalolagi atoa. Fiafia le agaga i lenei vaega o le aoauli, o lea ua maua mai le tatou feiloaiga ma le afioga ia Lilomaiava. Faatalofa atu Lilo, malo le galue. E malo foi le onosai ua tatou aulia le faaiuga o lenei vaiaso, le aso malolo o le Matariki i totonu o Niu Sila. Ia, ou te iloa o nā lava e normal tatou i Samoa, ia ma le tele o atunuu o le lalolagi. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, faatalofa fofoga mua i lau tofa i lenei itula o le aoauli, malo foi le tauatai i tiute ma galuega aemaise lava o le tautuaina o le tatou atunuu. Faatalofa foi ia Samoa o lo o maimoa faafogafoga mai i atunuu mamao. Ia, e le gata i lea, ia o Niu Sila e pei ona i ai le tatou Ofisa Faasalalau. Malo lava le tapuai, malo le soifua. Ia, ua tatou faaiu lenei vaiaso i aso faigaluega e pei ona oo mai i le Aso Faraile. Ia, e i ai le manatu o lo o laugatasia i tatou uma i le tausiga a lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia viia le Alii, ua tatou oo mai i le siui foi o lenei vaiaso. Tatou te taufai faamalo lava Lilo, malo le onosai, malo le tauatai. Ia, o matou ia o lea na o le taputapuai atu o lau afioga na e feagai ai, ia ma le faamauina, ia ma le molimauina, ia aemaise foi le fofogaina mai o taualumaga o le faamasinoga i lea aso ma lea foi aso. Ia e avea ai lou leo faatauvaa e momoli atu ai le agaga faafetai, e le gata mai le tatou auaunaga, ia faapea foi le tapuaiga a Samoa i le lalolagi atoa. E le o se galuega faigofie. Ia, e le o faigofie foi ia le feagai ai o lau Afioga, ia ma upu ma tala i lea aso ma lea aso. Ia, o lea ou te vaai atu, sole, o ngā lava e atili ai ngā e malosi i lilo mai au. Ia, e faapena le uiga o le lalolagi ma le tatou soifuaga alii fofoga mua. E le o aso uma foi e matagofie ma lelei mea uma, ae e i ai foi tulaga e faaaliali ai finagalo o le tatou atunuu. Ia e agavaa le tagata i lona finagalo. Afai lava o le tagata o lo o lalafo mai tala e le lelei i le faalogo, ia, a la e ta te iloa e leai se mea o le a tatali atu foi, ia na o le faapasi ia. Se vagana ia a faapea ia ona ta message lea i le tagata lena. Ia, ae o le tulaga ia e fuafua foi galuega tau faaleaga ma ka ave lea o le o i se maimau ai fua loka taimi. Sa o ai e sili ai le faigata ona sue o le fasi falaoa nai lo le faigofie ona tali o ituaiga mea faapena. Na o le tilotilo i ai faapasi. Afai o lena, ia poloka, aua ne i tilotilo i ai ma le tiga fua o le mafaufau. Ae ano a tatou ia i le mea mo le atinae, atinaeina, o a mea uma ma tatou galuega, ia o le mea lena, o le viiga, viiga o le Atua. Tatou uma lava ia, i lou manatu lava na o au ia, e faamasino lava le Alii ia i tatou uma. E le sao foi ma tonu ia o matou tagata i nisi o taimi ma le tele o taimi. Ia, ae e faapena lava lo tatou soifuaga ia ma le olaga nei o lo o tatou i ai fofoga mua. Malo, malo le onosai e le faigofie ia le mataupu foi po o mataupu o lo o soalaupule i le taimi nei i totonu o le Faamasinoga, ia aemaise lava le aafia ai e le gata o ita le faigaluega, ia ae pei e tau aafia atu ai ma aiga i nisi o taimi. Ae ui i lea, ia o lo o soifua pea le Atua o ia le Faamasino Sili lea ia i tatou uma. Na maea le tatou feiloaiga i le aso ananafi ia Lilomaiava o e saunoa mai e faapea, o lo o faagasolo le molimau a le Afioga i le Komesina Lagolago o le Matagaluega o Leoleo le Susuga ia Papalii Monalisa e faatatau lava i le mataupu e pei ona taatia i Maota, ia ma faaalia foi i ai ia finagalo ma manatu e le gata i lea o molimau e pei ona saunia e le Matagaluega o Leoleo. Mai le aso ananafi e oo mai i le taeao analeila ma le aoauli nei ia Lilomaiava, o le a le sosooga o le tatou faasoa e pei ona sa sau ai? Ia, e umi tele ia le molimau lea. O le molimau lea ou te iloa ua tele itula o le faamasinoga ua alu ai. Mai ananafi atoa i le taimi lea na toe agai atu ai mai le break o le aoauli, na amata mai i ina Papalii. Ia, e tau, e uma ona ta talanoa ananafi. Manatua la o lana give evidence i le taimi lena. O lea sa faia lana mau i le taimi lena. E uma lana ta talanoa ananafi, ae ou te alu atu, ua kuku mai fafo tagata ma loia o le faamasinoga ua taape. Ua uma le molimau lena a Papalii lana mau ua tuuina atu i luma o le faamasinoga. A o nei la i le taeao, lea na amata ai loa ia le tulaga foi lele o le o le tuuifesiliina e le itu tetee. Ia po o i latou ia na molia. Lea na amata ai loa le tulaga lena nei le taeao. So ou te le i maua la le mau atoa a Papalii, leaga lea sa fai le tatou Zoom ananafi. Ia ae pei o le tulaga lava ia i le lea na ou maua atoa i le taeao lenei, ia o le kolosi o le a le defense. Lea na faapena ona maua i le taeao lenei a le susuga a Papalii, ia sosoo mai ai ma le isi molimau lena o le ulu aoga o Palalaua College, ia na sosoo mai ai loa laia lea ma le auvaa o leoleo la e oo mai le taimi lenei la e faasolo i le taimi lenei. O leoleo ia sa i ai i le po tonu lava sa tiute, sa tiute i le po tonu lava lea na maliu ai Tuaau. Leoleo mai le post mai le ofisa o leoleo i Faleata, o leoleo o le traffic, lea sa hand over i ai le investigation. Ia, 3 vaiaso ia ona tuuina loa laia ia Junior Vaalotu e pei ona i ai le investigation lea tele. Ae pei o le susuga ia Papalii, i lona sootaga i le mataupu lenei, e le gata o ia mai le pulega, o ia o se tasi o le pulega a le Matagaluega o Leoleo, o le Sui Komesina, ia, ae o le tulaga foi lele o lona sootaga, o lana portfolio, e i ai i totonu le traffic unit, o le vaega lea na te vaaia i totonu o le ofisa o leoleo, e i ai i totonu le vaega o taavale afi. So o ia la, na ia tilotilo i le faila, na ia review ina ia le faila o le suesuega na faia e Junior Valotu, ia ma faapena foi ona brief, o ia foi na brief, ia pe sa faamatala i ai e le susuga ia e Asuao Junior Valotu, ia le tulaga la lea i le latou suesuega na i ai. Lea la na ala ai ona oo atu e fai lana mau. Ma o le tulaga foi lena na ala ai ona umi ona tu i le kolosi, ona ua leva ona o lea manatua foi mai lava ia Auapaau, Tupai Sapani ma leoleo na faasolosolo mai sa i le investigation, umi o taimi na tu ai ona e tui lava e le defense i le tulaga na faatino ai e leoleo la latou suesuega. Lelei, malo faafetai. Ia, mai la i lau maitau foi lele ma lau faafofoga i ai ia Lilomaiava i taualumaga lea o le kolosi aua o i ina e te tau maitau ai foi lele. Ia po o a ni vaega o le molimau lea a le susuga ia Papalii po o le Komesina Lagolago foi o le Matagaluega mai le taeao na Leila Siulia mai le taimi na maua ai se malologa i le aoauli nei. Ia, o le tulaga na fesiligia ai le susuga Papalii i lona sootaga lea, o ia lea sa avatu i ai le faila e review. Ia, sa tali foi le susuga Papalii e moni o ia lea na avatu i ai le faila e review. Ia, sa fesiligia ia Papalii i le running sheet, o le faila a le alii o Etuale. Lea sa i ai i tua le running sheet, e i le cover o le faila. O le running sheet la lena, o la e faamau ai i Etuale ia nisi e faapena ona sa agai ai le sailiga a leoleo ma maua, o se avetaavale ia ma se tamaitai ulu aoga. Lea latou te fai mai a latou faamatalaga, o Rimoni na soaina ia Tuau i lana taavale. Ia, o lea la na tuliloa i ina e Catherine, aua o Catherine na faia le kolosi muamua le umi. Ia, i le tulaga foi lele pe sa agai leoleo e saili le tulaga lea, le itu lea. Ia, ae fai atu i ai, ae fai mai Papalii ia, i totonu o le lipoti lea avatu o le faila lea, ma totonu o le faila lea. Ia, afai o ni tulaga ia lea na tusia e leoleo e faaono oo i ai le suesuega, faamaumau uma mea e ono oo i ai le suesuega. Afai e le o maua ai se tali mautu ma le faamaonia, ia o le tulaga lena e mafua ai ona le i totonu o le lipoti o le faila lea e tusa ai o le a foi nei, o le suesuega lea na faatinoina. Ia, e pei o le isi foi tulaga na fesiligia ai, o le i totonu o le running sheet, o lea e i ai le number plate o le taavale lea sa faapea o le Land Cruiser, lea sa masalomia e na lavea ai Tuau 1929, pe sa agai e suesue le taavale lea. Ia, o lea e faapea mai ia e fesili le tamaitai loia, o le taavale lea po o le Land Cruiser lea, lea sa i ai i le po lea na tupu ai le faalavelave. Ia, ae fai mai ia Papalii, O le taavale lea po o le Land Cruiser lea, sa agai atu ai le tama na ia muamua tau atu i le faalavelave. O le Land Cruiser lea po o le taavale lea, na agai atu ai le alii, o ia lava lea na ia tau muamua. Manatua le mea foi lena faatoa uma ane lavea e oo atu loa lau taavale i ai i o i le mea la e tupu mai. Ia. Ituaiga mea la lena, o le tagata muamua lea na muamua oo i ai i o. Ia, o le pau ai lava lena o le Land Cruiser sa i ai i o i le po lea i le scene. Pau lava lena o le pikiapu lea Land Cruiser sa i ai i o. Na alu atu lava le tama lea tu ma ia iloa ai le faalavelave lea lea e tupu. Ia. Ia, ae fai mai e tala a le tamaitai o Catherine, e te le iloa aua e te le i ai i o. Ia, ae fai mai ia Pali, ou te le i ai i o, a o faamatalaga ia lea i totonu o le faila, sa aoina mai i tagata sa maua i totonu o le scene. Ia ma le alii foi la lea lea e taua. Ia, e a foi nei, faafesiligia foi le tulaga foi lele, e i ai le leo lea na taua i totonu o molimau ia, i le faila lea. E i ai le leoleo lea na taua i totonu o le molimau lea, sa vaai i le taavale o Fufi le Tapoleni, e tutū faatasi ma le taavale a Rimoni. E te iloa le tulaga lea, fesili lea a le tamaitai loia. Ia. Ia, ae fai mai ia, e toe togi atu le isi fesili. E le i suesueina foi e le forensic ia le taavale a Rimoni. Ia, fai mai loa laia lea o Pali, ioe, e, o tagata ia lea sa avatu igoa mai le atunuu, na pop up igoa, i le suafa o MPs, ia members of parliament. Manatua oe Seumanu talatalanoaga foi lea na ou fai atu ai Ia. i faipule ia sa aafia atu o latou igoa i le suesuega, o le tala a le Komesina. Ia. Ia, lea la ua faaali mai loa la i e Pali i isi members of parliament na pop up o latou suafa o Rimoni ma le susuga Pou Onesemo, le tofa Toelupe, Pou Onesemo. O ia lea sa, o laua ia lea sa avatu o latou igoa mai tagata ia sa e o atu ma tuuina atu faamatalaga i leoleo, ia ona faagasolo lea i ai o suesuega a leoleo. Ia, suesue leoleo e le faamaonia ia, e leai se mea e faamaonia ai a mea la o taavale ia sa suesueina foi, ia ma tagata ia e i ai so latou sootaga i le mataupu lea. Sa fesiligia foi pe sa e iloa fea sa i ai Rimoni i le po lea, Ia. I le po lea. Ia, a tali a Pali, ia, e le i ai Rimoni i le, na i ai Rimoni, na, o lea e faamaonia, e le i ai Rimoni i le scene. E ese mamao lava le mea na i ai i le po lea, o fea na i ai? Na i i Mulinuu le faamoemoe lea sa fai. Ia, toe fesili atu Catherine, o le tulaga lena o le afiafi na tupu ai. A o le 1 i le vaveao lea e tupu ai le faalavelave lea. E la lou silafia, ia, faasao lava lea e Pali, e sao, sa i i le afiafi i le fiafia lea sa fai. Ia, o le tulaga foi lele, o lea na taua fai mai, o le van paepae lea sa maua i le CCTV. Ia. Ia, sa fesiligia foi, po o le a le tulaga i le suesueina o le van lea. Ae fai mai ia Pali, ina ua alu le suesuega a leoleo door to door, suesuega foi lele ua agai faitotoa o aiga taitasi uma ia na i le area lea lea sa tupu ai le faalavelave. Ia. Ae pop up mai ai loa le CCTV mai i se tasi o aiga. Lea la na alai loa ona tilotilo i ai leoleo ma tuuina i luga le ata. Lea na aumai ai le latou faasalalauga e fia maua le ituaiga van lea. Ia, o le talanoaina foi la o le van lea paepae lea na taua, na fesiligia ai loa le omai a fomai Saina foi ia, na e silafia foi se taimi lea na i ai le faamatalaga lena o alii fomai mai Saina, latou te faia taotoga mo tagata maliliu. Ia, ia. Lea na omai i nei Samoa i se vaitaimi, sa assist ia pe na fesoasoani la ia le team lea i leoleo a tatou e toe o agai i le scene ma tilotilo agai i le van lea. Ia ma mea uma ia na tupu o le faalavelave. O isi mea na tilotilo i ai o ata o manua o ituau. Lea sa take le, lea fai mai sa take le falemai. Ata ia lea na pueina. Ae te ua fai mai ia Papalii nei. Ia, sa tilotilo i foi i ai le team lena, o le latou ripoti ma le latou molimau. E le o se taavale maualuga na lavea ai ituau. o se taavale maualalo, tai pei la o le van lea e sueina paepae. Pei o le ala lena na atili ai ona alu le suega e leoleo o le van paepae lea, a, ma tuuina i luga le le latou faasilasilaga i le tulaga lea i le van lea, ina ua fai mai le team lena, ia, o le tulaga i le taavale, o se taavale maualalo na lavea ai Ituau pe a tilotilo i Manua. E umi lava se taimi o fesiligia i le tulaga lea, ona e fai mai le tala a le tamaitai loia, e leai se ripoti o faamauina i totonu o le faila lea a fomai ia. Ia ae fai mai le malamalamaaga e le i i ai foi se taotoga na faatinoina e fomai nei i le ua maliu. Ae fai mai ia Papalii, e oo mai fomai ia, ua leva ona uma ona teu ia Ituau. Ua leva na uma le faalavelave ae pei o le sailiga lenei ina ua tele ia tala e aumai i le tulaga lea i le maliu o Ituau. Ia, o le tulaga lea na ala ai lava ona manaomia le assistance a le team lea ma fesiligia ai loa, lea na ala ai ona fai mai le latou tala lea. Ia, sa fesiligia lava i taimi foi lele o le tupu ai o le faalavelave, i le tilotilo a le susuga Monalisa ia a Papalii ia i le faila, o ai le ofisa na muamua oo i ai, o ai na logoina, mea uma faapena. O lea foi e taua o le FESA, ia po o le vaega o le fuimu i le latou galuega foi lele le fesoasoani muamua, le emergency, fesoasoani faalavelave faafuasei. Ia lea na muamua o i ai ma latou aveina ia le tino o ai foi nei, o Ituau. O lea foi e maua i tala a Papalii, i le tulaga ina ua fesiligia, bystanders, tagata ia sa aoina, aua o mea ia sa faia e le suesuega. Sa o uma atu i latou sa i ai i le po lea i le scene, ma molimau ai. Ia lea foi e taua e Papalii, e oo foi ia, o lea e fai mai, na ala ona taua mea ia, ina ua fesili ia Catherine. Ae tou te le iloa, ae tou te le iloa o lea sa i ai ia Sam i le taimi tonu lava na tupu ai le faalavelave, ma ona vaaia ai le mafuaaga o le oti o Ituau, ma ona vaaia ai le taavale na lavea ai Ituau, ma ona vaaia ai le tagata o tauaveina le taavale na lavea ai Ituau. E o atu, o le upu o le tala lea a le loia, e o atu la ia leoleo ma le FESA ma ia tagata uma, ia ua alu ese Sam ma le scene. Ia, a o le molimau a Papalii, ia, afai o le manatu lava lena o Samuelu ia, o lona lava lena manatu. Ae i suesuega a leoleo, ma le faila lea na matou faitauina ma mea uma na o leoleo e faatautaia, tagata ia sa i ai i le po lea na latou molimauina, e i ai le tama i le taimi lava na uma ai le faalavelave na oo atu ai, o la Ituau. O la e ola Ituau. O la e migoi. Ia, ae pei ona oo mai loa ia nisi o tagata o mai fai mai latou, ua maliu ai lava i le scene. O nisi foi na ave loa i le FESA i le falemai ae vili mai fai mai ua maliu, na avatu lava ua maliu. O tulaga uma ia lea la e tatau ai ona e taumafai foi lele ina ia iloa le tulaga o le taimi na i ai la Samuelu i le scene, ia, ma tagata ia sa le molimau i le faila a leoleo i le latou suesuega. Ia, o molimau a ai foi lenei, a Papalii i le tulaga foi lele i le faatoa apa Sam ina ua uma le 2022, e 2023 loa. Lea ua tei e loa faateia ia i le faasilasilaga ma faasalalauga a Sam lea ua faia i luga. Lea la e faapea mai ai foi ia Papalii, mai lenei taimi umi, aisea na le sau ai Sam mai lenei taimi umi, ua fia faasalalauga a leoleo i se faamatalaga o se isi lava e maua se faamatalaga e tusa o le faalavelave, ae le i oo atu lava ia Samuelu i lea taimi umi. Ae pei o lea ua uma loa ia, o lea ua te ua o le 2023, ae toe alu atu ai loa le mau lea a Sam. Ia, ma lana faamatalaga lea ua fai nei i luga o le, o le a foi nei, o upega tafailagi, i le maliu lea o Ituau, faapea, o ia na molimauina, sa i ai o le scene, ia, na vaai i le lavea o Ituau, na vaai i le tagata sa lavea ai Ituau. Ia, o tulaga na sa fesiligia ai le afioga i le Sui Komesina, atoa ai ma le suesuega a leoleo i mea uma lava, sa fesiligia ai i le tulaga foi lele tou te le i talia ia le story a Sam. Fesili a tamaitai loia. Tou te le i talia le story a Sam na oo atu mai ia faalua na oo atu i leoleo. Muamua na oo ia Ieremia i o i Faleata. Ia, lea foi na toe, ioe, faamatala i ai lana ma ave le telefoni ma ata. A lea tou te fai mai e le i oo atu Sam. A o lea e na oo atu Sam e a foi nei, i le tulaga lea i lana ia foi itu ma le mea na vaai ai, ae tou te le i taliaina. Ia, ae fai mai ia Mona Lisa, ae fai mai Papalii ia, e leai se mea la ma fai mai e le i o e faatino le suesuega e tusa ai o le mau a Sam. Ae fai mai Papalii, e leai se mea la matou o ai suesue, pe afai i totonu o le faila lea na suesue e le vaega a Vaalotu, e leai ma se suafa lava o Samuelu na pop up mai tagata ia sa molimau a mea la, na vaai a Samuelu o lea e tu ai i le scene. A mea la o i ai lava sina faamatalaga i totonu i o le faila atoa o faapea mai, ia sa matou vaai sa i ai le tama ma lana pasika na tu ma le kenge i luma, i tulaga uma faapena. E leai ma se tulaga faapena na taua i totonu o le faila lea. E le i ai ma se laupepa o le faila lea o taua i faamatalaga uma a tagata sa i le po lea, a mea la na vaai ia Samuelu i le po lea. Sa i ai Sam. Ae faateia le Matagaluega o Leoleo ina ua sau loa i luga ia le faamatalaga lea a Sam i le 2023, o le resitala o le taavale. Resitala o le taavale a Rimoni, na fai foi si umi o tulituli ai le susuga a Papalii, ina ua alu Sam ia Ieremia. O lea fai mai le mau a Sam, fai mai na alu ia Ieremia, ave i ai le number plate. Ae tago Ieremia ta i totonu o lana telefoni, fai mai loa iana ia, o le taavale a Rimoni. O le taavale lea o le taavale a Lealailepule Rimoni. Lea la na umi lava se taimi o faaleiloga ai i foi lele ua le o faaleo malamalama lelei ai ia le itu lea ina ua tali ia le susuga a Papalii. Ia, e le suea i se telefoni a leoleo ia ni number plate o taavale latou registration. Ioe, e i ai le system faapitoa lava e lai sa i leoleo a le LTA e sue ai. Ia, ae fai mai loa ia tala a Catherine, e le o fai mai ia i se tulaga foi lele a mea la o fai se search i le taimi lea. I le uiga foi lele ua tali atu ia Papalii i le tulaga foi lele o lea ua ka i koga faapea lea ua sue le telefoni a Ieremia po o ai le number plate po o ai o ga le number plate lea. Ia na umi lava se taimi o felafoai ai, ae te ua toe malamalama mulimuli ane le fesili. O lea na ona tuu mai ia, sa ta i totonu e Ieremia i lana telefoni le numera o le taavale, ia ma tali ia Sam o le taavale a Rimoni. Ia, na sosoo ai loa laia ma le fesili, tuufesiliina o Papalii i le tulaga foi lele i le system. O le system lea faaaoga e leoleo, RTAS. Le faaaoga e leoleo e saili ai number plates o taavale. Fai mai loa laia lea o le o Catherine. Ai se mea ua e iloa ai le o se IT. E te le iloa se mea ua e le o se IT, e ke le access i LTA, e ese mai leoleo, ia ae faapea mai loa Monalisa o le taimi lea, e le i aveesea mai ia le LTA i le vaega o taavale afi mai le Matagaluega o Leoleo. O le taimi lea i ai o i le Matagaluega o Leoleo, o le house ai le vaega, le vaega lea o le LTA i taavale afi. O lo i lalo lava o le vaaiga a leoleo. Ma o le system lea, ou te malamalama lelei ai, o le saunoaga lea a Papalii, ou te malamalama lelei ai, leaga o le system lea lea matou te faaaogaina. Ia, sosoo ai loa ma le mea foi lea fai mai, o le a la le, fai mai loa le fesili a le loia, o le a la le platform lea tou te faaaoga? Ia tali Monalisa o le, o le, o le, o le, o le system lea o le RTAS. Ae fai mai ia e leai, o lea ou te fai atu i le platform. Ia na fai loa lea o Papalii, e i ai lava le username ma le password e aumai. E open ai e le tagata, ma e le o tagata uma e access i se i vagana ua avatu lau username ma lau password. Ae na o tagata foi o le traffic unit, aemaise lava i tagata lea na i ai i totonu o le investigation lea. Pei o tulaga na lea sa au uma i ai fesili a le tamaitai loia ia Catherine i le tulaga o le sailiga o le mea lea o le investigation a leoleo pei ona oversee ai e Monalisa i lalo o lana portfolio i le vaega o taavale afi. Ia, sa fesiligia le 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 amiotonu, le le, le le, le faatamala ma le faatalale o le faiga o le tiute o Ieremia. A, aua o lea e tuuaiga ai ia le susuga a Ieremia, a, i le tulaga foi lele e o ia na tau atu i ai Sam, le telefoni a Sam lea e taua, o ata ia na fai mai Sam na avatu i ai. A, ia, o lea foi la na togi atu e le, e le loia ia, ia Pali. Ia, o le tulaga foi lele e lima moliaga faaleoleo lea na molia ai ia, ia Ieremia i le missing files, o le faatamala i ona tiute faaleoleo. A, ma fea la ona e faatuatuaina se tagata faapea? E fai mai ia, ia Pali, e le mafai ona i ai se mea i totonu o le faila lea pe afai e le i ai se mea na tupu. A, Ia. Afai e le i alu Sam ia Ieremia, faataitaiga afai e le i alu Sam ia Ieremia, e le i avea sana telefoni, aisea o le a faamauina ai fua la i totonu o se notebook a Ieremia mea uma ia pe afai e le i ai se mea na tupu. A, Ia. Ia, o tulaga na e pei ona tali ai ia, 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 ia Papalii i le tulaga o le tu'i fesili atu ia, i, i le taimi lea, e le tamaitai o nisi na o mea sa fesiligia ai. A, ia, sa fesiligia foi ia Papalii i le tulaga foi lele pe na te silafiaina ia le, le tulaga lea i le, i le fana lea e taua a Sam. A, ia, mai Papalii, ia, ou te le iloa se mea. A, ia, sa faapena foi ona na faapea atu ia le tamaitai loia, ia, pei o le tele o mea e te le, e te le o silafiaina, ona o au subordinates, a, lea na o e faatino le, faa, le, le suesuega, a, ae to, e te le i toe agai e toe investigate ia mea uma ia sa e faamautinoa mea uma ia, aemaise lava le running sheet lea Fogamua lea e faapea mai lava le, le tamaitai loia, Ia. e le i faia i ai se galuega a leoleo i mea ia na faamau e Etuale i lalo i le running sheet. A. Ia. Ia, o le tulaga lena e, na, e le, e le i ai tele ni fesili a Margent. Ia, na o le, a foi, na o le fia confirm lava pe o le susuga ia Papalii o ia lea sa ia, sa ia foi nei, sa ia overseeina le investigation. Ia, na tali Papalii o ia. O le isi tulaga fai mai ia ia Margent, e le i tuuina atu ia te oe taavale o le ata o le taavale a Rimoni. Ae fai atu ia Monalisa, i totonu o le faila lea, tele ia o ata o taavale uma lava ia na paapaapi igoa o tagata ia i mea i lea na aumai i totonu i leoleo e o e suesue. Ia. E i ai uma i totonu o faila ia. E matua ou le manatua ai i ina po o fea le taavale a Rimoni a o fea le taavale a ai. A, lea e tele ata o taavale i totonu i le faila lea. A, ia pei o le tulaga lena faamaea ai loa le le kolosi a Margent. Ia ae agai mai loa le susuga a Alae, a, Alae, Alae Itumalo Savaetama, Saveatama. Alae Itumalo Saveatama o le lona 11 le lisi o molimau a leoleo, ia, mai le afioaga o Siumu, o le faiaoga i le Kolisi o Palalaua, 4 tausaga talu ona faiaoga ai. Ia, e silafia lelei e le susuga Alae ia Samuelu ma Sivai, ona fai mai sa nonofo i le latou aiga. Na avatu e lona uso Tupuola mo ana galuega. Ia. O le aso lea e taua ia Iuni 2023, a na taua e Alae, o lea e sauni suega o le mid-year exams a, exams a, a le latou kolisi, Palalaua. Ia, ae fai mai tu le taxi van, ae feosoi atu ai Sam ma Sivai i o le aoga, o atu iā ia i le aoga. Ia, na o atu loa lea tuitui atu lona ofisa latou talanoa ai loa i totonu o le ofisa, faafeiloai atu ma latou feofoofoai foi ma faatalofa. Ia, sa fesili loa ia Sam, ea, o le a le mea ua, e i se mea ua agai mai ai? Ioe, e i sau mataupu e fai mai, ioe, e i ai le mataupu na ou oo mai ai ia te oe e manaomia le ta talanoa i le la va ma le susuga ia Tupuola. Manatua o le taimi lea, le taua, taimi lea ua faasa e Tupuola ona toe agai e nofo i malolo lelei. Ia. O lea la e faapea mai ia, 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 ia Alae, o le taimi la lea lea na agai atu ai o ana mea totino ia i malolo lelei e fia aveese, a ua faasa e Tupuola ona toe agai i malolo lelei. Ia, ae laitiiti le taimi na la talanoa ai i mea totino a Sam, a o le tele o le taimi na talanoa atu ai Sam, ia o le manaoga o Sam, ia ou molimau atu, ia faamaonia lana mau, o ia na o mai i le taavale ma Rimoni, na lavea ai Tuuau. Ah. Se i toe, se i toe aumaia lau saunoaga lea Lilomaiava faamolemole. O le faasolo mai ai lea o lana talanoa, faasolo mai lea o le talanoa a Sam i le mataupu e uiga i le maliu o Tuuau. Ia, Ah. ia. Aua lea fai mai ia, ia Alae, e laitiiti lava le taimi na ma talanoa ai i ana mea totino ia e fia aveese mai malolo lelei. Ae faasolo mai ai loa lea o le talanoa a Sam le maliu ituau. Fai mai ala e ia o ia ua leva ona silafia ia ia mea ia e alu atu Sam ma faamatala atu ia te ia. A lea la ua oo atu Sam i le aso lea, ae fai atu, ia, faamatala atu loa ia, ia, ia mea agai i le maliu ituau, ma faapea atu ai lona tala, o lona manao, ia molimau atu Alae, ia faamaonia lana mau, o ia na omai i le taavale Marie Moon na lavea ai Ituau, o le autū lea, ina ia ou lagolago ma molimau atu, e moni lana mau. Ia ou ioe ma faamaonia lana mau, o ia na malaga faatasi mai ma Lealailepule i le taavale na lavea ai Ituau, na lavea ma maliu ai Ituau. Ia, o lau tala ia Sam, tala lea Alae, e malie, e le mafai ona ou faia lea tulaga, ona e le i vaai au i se mea e tasi. Ou fai atu loa i ai, ia, tuu mai la le numera o lau telefoni, ou te toe vili atu. Leaga lea ua amata ia suega a tamaiti. Lea ua, ua vevesi le amataga o le o suega a tamaiti o lea la a alo atu i le amata, i suega a tamaiti. O le molimau la lena Alae, ia, sa kolosi foi ia le tamaitai o Catherine. Ia, faapena foi ona tulituliloa. Pau la le kolosi taua i o fesili lava ia e faamautu ai foi nei. Faamautu ai e Catherine le tulaga foi lele fai mai o le mea na ala ai ona o atu ia, ia Sam ma Sivai. Ina ia talanoa Alae i lona ka, tausoga. Aua e cousins ia Alae ma, ma ai foi le, ma Tupuola. Ia. Ia talanoa Alae i lona tausoga, ona o lea ua le mafai ona aumai la meatotino i malolo lelei ona o lea ua, ua faasa laua ona toe oo i malolo lelei. O le mau lea a le tamaitai loia na tuuina atu, a lea ua, a lea ua nofo ia Alae ma faaopoopo lea tulaga e le i oo i ai se talanoaga. Ae fai mai Alae, leai. Na oo atu e le i umi sa matou talanoaga i le mataupu lea i la meatotino, ae na umi le matou talanoaga i le, i le aioi o Sam, ina ia ou molimau, e sao lana mau, a, o ia lea sa i totonu o le taavale Marie Moon i le po na lavea ai Ituau. Sei, O le sei, kolosi. Sei, sei ou fesili atu lava Lilomaiava, ua ou lave fau o e saunoa ma, ma faafofoga foi le mamalu o le tatou atunuu. I lau matau atu, afai o lea ua talosaga le susuga ia Samuelu ia Alae na te molimau o lea e faamaonia le o atu o Sam ma Lealailepule i lana taavale lea na lavea ai Ituau. A o lea foi la e fai mai, o lea na i ai le scene, a, i le, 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 i le avatu nei ia i le, i le molimau foi a le Komesina Lagolago o le Matagaluega. Fai mai o na sa i ai i ina. A o lea foi la ua ou toe faalogo atu, o lea e tau faamaonia ia le finagalo o Alae e Sam, ina ia faamaonia ai lana mau, o lea na o atu ma Lealailepule. A lea foi na e saunoaina, o lea fai mai le molimau a leoleo, e le i i ai Lealailepule i i le nofoaga lea i le po lea. Ia, o mea uma na la e tolaulau i luma o le Faamasinoga ma faamauina Fuagamua. O le tulaga foi lele e determine e le e Faamasino. E tilotilo i ai le Faamasino po o le fea le, le mau e moni, faamaoni ma sao lelei. Ae o le o mau ia a Sam lea ua maua, o isi foi mea. Ia, o le tulaga la ma manaia i le kolosi i le taimi lea, o le kolosi o fesili a Maposua Tania, Toailoa, ina ua tulai tamaitai o Maposua ma faapea mai, a Alae, e i ai lau faamatalaga na fai ai i leoleo 2023. Ia. Lau faamatalaga lea i le 2023 o lo o faaali manino ai i leoleo, i le palakalafa 6 o lau faamatalaga lea, o lo o e faaali manino ai. O lea na faamatala e Samuelu, o ia sa vaai tino i le taavale na lavea ai Tuuau, sa i ai i le scene, o ia na vaai tino i le taavale na lavea ai Tuuau. Ia, kuli ai loa i ina, ua manatua lea ua eseese, a lea ua e oo mai i luma o le faamasinoga, o lea ua fai mai lau tala, ua fai atu Samuelu, sa i ai i totonu o le taavale ma Lealailepule i le taimi na maliu ai Tuuau ma lavea ai Tuuau, o le taavale lea na lavea ai Tuuau. Ia, fai atu loa ia Alae, aumai la, aumai loa le faamatalaga a Alae, aumai loa ia te ia, confirm, e i ai le mea na i le palakalafa 6, ae fai mai loa le tala a Alae, silasila la i le palakalafa 8, ia, faitau loa le palakalafa 8, o lo o faapea mai ai, na talanoa atu Samuelu ia laua ma Tupuola, o ia lea sa malaga ma Lealailepule i le taavale i le po lea na lavea ai Tuuau. Ae oo mai le faaiuga o le parakalafa 8, e faapea mai, ia, o le tala lea a Samuelu, sa faapea mai, sa i ai ma vaai tino i le taavale na lavea ai Tuuau tusa e eseese version o le o le o le O le tala. A o le a o le upu o le faamatalaga a o a o le mea taua e tasi le tagata na aumai ai uma tala ia i le molimau lea a Alai a o Samuelu na fai mai sa i ai le taavale o Samuelu foi na fai mai na vaai i le taavale i le sine na tu ai le po i le oti o Tuuau. So o mea na na tulituliloa ia na o le faamatala o taua alii Fugamua ae pule lava le faamasinoga ia e tilotilo i lana faavasegana, a, faavasegaina, faavasegaga, a, o le tulaga i le mea i sao o le molimau lea a Samuelu. Aua a e matau, a, o lea ou te matau foi alii Fugamua. Ia. O le tele lava o mau ia na o atu, o Samuelu sa i le scene. Ia. O e matau mai, Samuelu lava sa i le scene. Pau lava lea o le molimau ua ou faalogo i ai talu na amata le faamasinoga, Samuelu sa o atu ma Lealailepule i le taavale lea na lavea ai Tuuau. Ah, so e eseese la mea na. Ia, ae o lea e fai mai le tala a Alae i lana molimau, ia o le umi ia na fetaliai i le taimi lea o Maposua ma Alae. Ah, na fai mai Alae, leai, o lena e clarify mai lalo o le paragraph 8 i le parakalafa 8. Ah, ia le tala a Samuelu e le gata na fai mai ia maua ma Tupuola sao atu ma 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 Lealailepule i le taavale, a lea toe faaiu foi le parakalafa 8, fai mai Samuelu, o ia sa vaai tino i le taavale lea na lavea ai ia Tuuau, ma o Lealailepule lea na avea le taavale lea na lavea ai. Ah. Ia. So o mea la na lea na tolaulau nei i le molimau na Alae, faaiu lea o le molimau a Alae, ae faasolo atu loa ia molimau a leoleo. Ah. Leoleo ia sa i ai le sa i ai le po tiute i Faleata, leoleo ia sa sa latou faatinoa ia ia foi nei ia tulaga lea o le o le investigate muamua. Muamua sa o te alu atu o la e kolosi ia le alii leoleo lea sa tiute sa taitaia le sifi i Faleata i le po. Ah, Po lea na tupu ai le faalavelave. Po lea na tupu ai le faalavelave i le aso Lulu, aso 21 o Aperila i le 2021. Ah, fai mai lana ia faamatalaga, ia, o latou sa tiute le po, po o le tā o le tasi. Ae oo atu loa le valaau, ah, o le faalavelave lea e tupu. Ah, Ia. Ia, na send muamua la i ai leoleo, na tago loa lea o le alii lea le sifi, le taitai sifi, ia, faaalu muamua i ai ia isi leoleo sa a toatolu, toalua sa i ai o Kerisimasi ma Taualapini. Ah, aso mua Kerisimasi ma Taualapini sa o muamua. O mataupu sa valaau mai le street o le Maali. Ia, e faatatau le hit and run, o le alii leoleo la ia e toatolu sa o muamua i ai. Mulimuli atu ai loa lea o latou. Ia, na molimau uma la le aukeni ia. Molimau Taualapini, ah, fesiligia, o le fesili taua i molimau ia leoleo. Ah, pe sa vaai ia Sam i le scene. Pe sa i ai se isi o latou na vaai ia Sam. Confirm uma e leoleo ia. Leai ma se isi o latou na vaai ia Sam. Leai se isi o latou na vaai ia Sam, ae sa ao uma mo molimau sa i le po nei, bystanders. Tagata ia sa tutū ma latou molimauina, o isi na fai mai. O latou e oo mai ua uma, ua, ua uma le tupu o le faalavelave, o isi na fai mai. O le pa leo tele o le mea na tamomoe mai ai loa, mai ua alu le taavale ua uma le faalavelave. Ah. Ia. Ia, o isi sa, o isi sa i ai, o tagata uma la na, le na agai uma leoleo, suesue, aumai loa isi le, le ofisa o leoleo, ma tusi loa latou faamatalaga e molimau ai i le tulaga lea. E leai ma se isi o tagata na le confirm e leoleo, na vaai tino i le taimi na tupu ai le faalavelave. Ah, Malie. Leai ma se isi o tagata na, ia. O te sau nei la e fai le ta polokalame, o la e faagasolo le molimau a le, a le tasi alii leoleo, o ia, sa i i le ofisa autu e le i Faleata. Ah, Ia. Ae tolu vaiaso na ia, na ia te ia ai le suesuega. Ah, ina ua aumai i le traffic. Na ia te ia ai le suesuega lea sa fai i Faleata i le po lea. Lea na molimau ai tagata ia, ia ma le, ma le pueina o ata o le auala lea molimau sa i ai le lepa le palapala se i tulou, ma maua laulu i luga o le auala, ia o pue uma ata e leoleo o le scene. Ah, Ia. Ia faapena foi ona ona aumai tagata na fai latou faamatalaga, hand over loa laia lea i le sifi lea sa i Faleata i le po, i le alii lea i le traffic. O le alii la lea i le traffic o Sergeant Robeti Otto. Ah, lea sa tuu i ai le suesuega lea. Fai mai loa lea o Roberts, 3 vaiaso ia te au le suesuega, a o le i tuuina atu ia Asuao Junior Valotu, ia o ia lea ma lana team, lea sa faataunuuina le suesuega tele lea na agai i ai leoleo. So o lea la e gata mai ai i ina ia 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 tatou molimau i le aso. O fesiligia ia le loia le prosecution le susuga ia le afioga ia Taimalelagi Leinafo Taimalelagi Strickland. Pe i ai po o ai pe i ai nisi molimau e ese mai i leoleo ia, leoleo ia sa tiute le po lea e uma nei se soo ae fai mai leai le la faagasolo a leoleo ia leaga e toatele latou le agai atu molimau. Ia taeaoaiga ia ese foi isi molimau o le a agai mai. Ia, o se tala atu lena i le tatou faamasinoga i lenei aso Fugamua. Malo sausaunoa Lilomaiava, se ua taliga fialogo i lenei vaega o le aoauli. Leaga lea ua oo mai molimau ma faapea mai, o lea na oo atu le susuga ia Samuelu i le toeaina o Alai, e faamaonia lana mau lea o laua ma Lealailepule lea na omai i lana taavale, lea na ala ai ona lavea ia Tuuau. A o lea la e toe foi i tua lou mafaufau ua lilo mai lava i le amataga mai o le molimau muamua a Samuelu. A, o lea na faapea mai ai le faamatalaga, o le taunuu atu foi lea o Marie, ia, lea na, na alu alu lava, alu alu lava, o i tua toso mai loa ma le pasika. O lea la e tuufesili lou mafaufau, o lona uiga la na tiai le pasika, ae oso i totonu o le pikiapu i le po lea pe a faapea o le sao lena lilo mai. Aua e tailo foi ia i lau i lau faatatau, ia aemaise le faafofogaaga a le tatou atunuu. E eseese versions ia ou te faalogologo atu i ai, ae pei e sao ai foi lele lau saunoaga. E leai o tatou na o le faalogologo lava ma taumate i le ete. Ia, a o le galuega na e le gata i le finauina e loia, o le kolosi a loia, ia ae e taualuga uma pe taula uma mea uma i le faaiuga o le a faia e le, e le Faamasinoga ma le Afioga i le Tamaitai Faamasino a lilo mai afu. Ia, o le tala foi lena le ua tupu mai nei mea ia i le ina ua ou tafaalogo i le lua o faamatalaga. Ia pei o le mea lena na ala ai ona fesiligia e Mapasua. E tatau ona, aua e tatau ona assist e loia ia le Afioga i le Faamasino, tuuina atu le mau atoatoa ona sao lelei ina ia mafai ona fai ai le faaiuga a le Faamasinoga. Lua, o le tulaga foi lele ua le iloa nei la po o le a le sao. Tu i i Sam le scene koe oso koe punga i tonu sau le taavale lea. At the same time. E mai tau mai. O lea ua i ai nei le faamatalaga na, aua o lea ua i luma o le Faamasinoga faamatalaga na. Ui lava o la e fai mai ia le tala a Lai, o lea e faamatala auiliili ma faamatala mai i e lana parakalafa 8. Ae fai mai tala Maposua, leai, o lau parakalafa 6, e ke fai mai ai i leoleo, ua fai atu Sam, o ia, na omai ma Lealailepule i le taavale, le taavale lea a Lealailepule lea na lavea ai Tuuau ma Liu. A lea ua toe, ae ou te le o fai, fai mai Maposua, ou te le o fai atu se parakalafa 8, ae fai mai lava Alae, leai. Leaga e taua le parakalafa 8, o le e faamatala ai pe faalautele ai le saoga o le mea. Na talanoa mai Sam ia Maumatupuola ma fai mai, o ia na la omai i le po lea ma Lealailepule i le taavale. Ae uma ae toe fai mai Sam ia te au ina ua o atu ma Sivai, o ia lea sa i totonu na te, na te iloaina tonu le tagata na lavea ai ia Tuuau, leaga sa tu ai i le mea na lavea ai Tuuau le po lea. So, ia, e le, pau lava le mea o le tatou lipoti atu o mea o la o lo o talanoaina i le faamasinoga, ia ma tuuina atu foi mau. Ia, a o le tulaga lena, o le eseesega lena o mau, pau le tulaga lea ua i ai, Tupuola, Tauofe, Alae, Mano, faamaonia uma e tagata ia, o lea sa agai atu ia Samuel, not Mano, because Mano lea na faalogo ia Tupuola i le tala a Tupuola. A o tagata ia lea sa agai atu ai Fepuleai, lea ua lua nei, Fepuleai, ina ia fesoasoani i le mau a Samuel, le mau a Samuel, lea la fai mai Alae, na alu atu Samuelu ma Sivai i le fale aoga, i lona ofisa ma fai atu, e alofa mai, e faamaoni, e fai ia ma ana molimau, e faamaonia, ia, o ia sa o atu ma Lealailepule i le taavale i le po lea. Na umi lava se taimi o tuliloa e Maposua Alae i le tulaga o le molimau. O le a le molimau? Molimau i fea? Aua e sao. Molimau i luma o le faamasinoga, ia e faapea mai ala, e leai se tala faapena na pau lava le tala a Samuelu ia avea au ma molimau. A, ia, a o le tala a le aualii o Tupuola ma Tauofe, a, na oo atu Fepuleai e fesoasoani mai, omai e tusi a latou faamatalaga e lagolago ai le mau a Samuelu. A, faamatalaga lea a Samuelu. A, ia, o le tulaga lena Fogamua, o lea tatou te tilotilo uma i le tulaga o le faagasologa e leoleo a latou molimau. A, e alu atu le isi, alu atu le isi faamaonia, alu atu ma le isi faamaonia, alu atu ma le isi faamaonia le mea na tupu. A, e alu lou manatu i le lalago faatasi o molimau foi ia leoleo i le scene i le po lea, lea sa tiute o mai i ai le sifi lea a Faleata. A, na latou vaai ai tagata uma ia sa latou aoina, afai na i ai Samuelu i i, aisea na le auai atu ai ma Samuelu i le aoga ia o molimau ia e o e fai faamatalaga. Lua. Ia, o au fesilisili uma na la ua fesiligia. Ia, lua, o lea faapea mai, ae le isi itu, o lea faapea mai ia le fesili a le tamaitai loia ia Catherine. A, ona leaga lea e fai mai Samuelu. A, na i ai immediately, o lea na i ai le taimi na tupu ai le faalavelave. A, ae na alu ese le i o atu leoleo. A, someone call 911. Alu atu loa lea o le fesa. A, ia, o le fesa na latou muamua i ai o i le scene. A, ae mulimuli atu ai loa leoleo Faleata ia lea toatolu lea na tutuli muamua e le taitai sifi e o i le e o atu ua leai tuau ua ave tuau i le falemai. A, lea la foi e fesiligia ai e Catherine ia le susuga a Papalii, a, i le tulaga lea. A, ona o lea e tou te le i muamua i o i le scene, na muamua i ai le fesa, ae fai mai Papalii, ioe, o tagata fai mai tou te le i iloa ai la, o lea na i ai Samuelu i o i le scene, a, and then he left before you guys came in. A lea la ua fai mai ia tala a Papalii Monalisa, ia, e i ai foi le tama na muamua i ai o lea e taua i lana faamatalaga, e oo atu lava o la e ola tuau, o la e migoi. A. So, o mea uma na Fogamua, ia, e fai ai le faaiuga atamai ma le poto a le Afioga i le Tamaitai Faamasino e ala i le Agaga Paia o le Atua, faamatalatalaina ai mea uma ua pei ona folasia i luma o le Faamasinoga i le aso ma nei aso e tele ua tuanai atu e ala i molimau. Malo faafetai ia Lilomaiava. O lea ua toe tau lou mafaufau Lilomaiava, leaga na ou faalogo i le fafatala. A, o lea foi na taua ai se tasi o tamaitai po o se tinā e faapea, o laua na lea na o atu faatasi ma Lealailepule. Ona o lea ua taua i le molimau i le aso, o na na talosagaina le tama ia Alai, e te molimau o au lea na ma o atu ma Lealailepule. O lea la ua oo mai lou mafaufau, sole, e leai ua tele sao lava la versions o le tatou po lea e tasi. Ia ae manaia le tatou tulimataia foi lele a Lilomaiava o le aso a taeao. Aua o lea e faaauau le tatou mataupu i le aso a taeao ma le afiafi nei. Aso a taeao lea e faaauau, ou te iloa e uma loa molimau la leoleo ia ona gata ai loa lea o le aso. Ia o le aso a taeao ia ona tatou toe omai foi laia lea aua se ripoti. Ae moni lava, a, manatua, o lea e taua le suafa o si lomatua si faletua o Mei sa i ai i totonu o le taavale ma Lealailepule, taua e Sam. Ia. A, ia, lea ua sau Mei confirm mai lava e Mei ia i lana ia mau o ia sa i Niu Sila i le vaitaimi lea faatoa sau ia Setema. A, Ia. Na alu ia Fepuali ae sau ia Setema. E oti la tuau e le o i nei. Ia, a lea la ua sau Sam fai mai. A lea la ua fai mai le molimau a la e fai mai ua fai atu Sam. A, o ia sa i ai i totonu ma le taavale mai Lealailepule. O lona uiga la, ia, o versions uma ia o le tatou faamasinoga, ia, ma molimau, ia, e ao ona tulimataia e tatou, ia, ae aumai ia le faaiuga a le faamasinoga latou ia i le latou faauigaga o mea uma nei. Ia, aemaise ai foi o le tulaga i le tulituliloaina pea o le investigation a leoleo, o lea foi ua agai mai le sui komesina molimau i le aso, ia faapena foi ia leoleo o lo o faagasolo i le taimi nei. Ia sa ou fesili i le tamaitai loia, pe ono molimau la le susuga ia Ielemia. Ia. Aua e pei ua tele tala ia Ielemia alii. A o Ielemia le na alu i ai Sam na tele tali ai aua o lea e fai a fai sao lava le fesili a le tamaitai loia ia Catherine. A. Ia. O le a mea na ala ai ona le faia le mea na lako ai Sam ia Ieremia, faamau i lalo o lana notebook ma faatino se suesuega e tusa ai. O ala ia na alu atu ai Sam fea le telefoni fea ata. A. Ia, ae fai mai ia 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 Pali, ia, e leai se mea o i totonu o le faila o ngā mea uma. A, o lea foi e alu atu le tama lea o le tama lea lea na taitai i le latou investigation lea na faapea na i ai le suesuega i le 3 vaiaso. A, o lea foi e alu atu faamanino. A, e le i i ai se Ieremia i le suesuega a leoleo. A, ia, ia, ioe, i le, i le, i le vaega lea suesuega a leoleo, e le i ai Ieremia. O lea e keke'i uma i le, le paopaapo o Ieremia, Ia. ae le i ai Ieremia i le suesuega a leoleo. A o lea e faamaonia e le tama lea, lea, le alii lea o ai foi le igoa, le igoa, Sergeant Roberts. A, e le i, e le, e gake le i loa lava ia, ia, ia i se taimi na, na, na alu atu ai se igoa o Sam muamua, e le i iloa se taimi na i ai se igoa o Sam mai totonu o le suesuega lea. Lua, e sa, lea fesili ai, sa lavea Ieremia i le tou team, a suesue, fai mai, e le i ai se Ieremia sua, mai lava i le taimi sa faatino ai le suesuega. E le i ai Ieremia i le matou tiute, oso, e le i ai i le taimi o le suesuega. Ia le taua e Sam. So, o le mea la lena o lea ua fesili i le prosecutor, i le susuga Leinafo. Pe faaono molimau la Ieremia, ia la fai mai Leinafo ia pe ia e faaono molimau le Ieremia i le tulaga lea, ona o le tele faamatalaga nei e aumai i luga o le susuga Ieremia e taua ai foi lana ia lona involvement i le tulaga lea i le mataupu alii Fogamua. Malo faafetai, malo foi le sausaunoa o lenei vaega o le aoauli po o lenei taimi o le afiafi a Lilomaiava. Ia, o taliga e fia logo, ona o le fia manino o le mataupu. Ia, o lea foi matau atu, e eseese uma lava vaega ia e pei ona taua mai molimau a le Matagaluega o Leoleo ma nisi foi o le mamalu o le atunuu. E ese le vaega muamua na aumai i le molimau muamua a Samuelu, ese le vaega lona lua, e ese foi isi vaega eseese. Lea e pei ona oo atu ai le tatou mataupu nei i le loloto. Ia, ona o le tulaga foi e pei ona i ai le laualuga o le mataupu o lo o suesueina, ia pe faamaonia pe le faamaonia ia tuuaiga uma ia ua molia ai i latou nei e toaono i le faamasinoga e pei ona faagasolo i le taimi nei. O le a sou finagalo lilo mai ava i lenei afiafi, o a ni, ia, o a nisi molimau ia e faagasolo, ia ae o le a se taatiaga mai o le aso a taeao ua, ua, ua oo i ai lau suesuega pe leai? Ia, ua leva ona ou faatagisia se lisi o molimau a leoleo, ona e ao ona tatou manino po o ai molimau, aua e le faapea e sau lava mai le lisi ona faasolo sao mai lava lea o le tagata lena e laso soo ma le isi soo. Leai, e fua e le prosecution le latou tagata e avatu i totonu e molimau i lea taimi ma lea taimi. Le isi foi mea la e ta te vaai e fua i le lalago faatasi afai o le issue lea e tasi tai pei la le investigation i le po lea. O atu uma lava leoleo ia lea na i ai i totonu o le tiute ma molimau ai i le latou part na fai i totonu o le investigation i le po lea. A faapea foi la e uma le molimau a le leoleo i totonu o le team lea, e sau nofo i totonu o le potu e le alu i fafo. Seivagana ua uma lelei lava molimau ia. Lea la na ala ai ona ou fesili i le afioga ia Taimalelagi Leinafo, ae fai mai, e uma loa leoleo ia, logoina e toatele leoleo o le investigation. Ia ona gata ona uma ai loa laia lea taeao lea faasolo isi molimau. So o le mea la lena lea e tulimataia, aua o le confirmation na te vaai atu ai, pe na i ai Sam le scene. A o a foi a latou receiving o le call le po lea na logo atu ai le faalavelave o le taimi, o ai sa agai muamua, o ai sa tiute le po lea, a o le a latou gaioiga sa fai, na o nisi i le falemai, mea uma na la e question ai leoleo. Ae o le taua o leoleo uma ia lea ou te vaai ai, e eseese latou tiute na fai ma faiva i le po lea, i latou galuega. Ae tasi lava le mea la ou te vaai e aga faatasi uma ia, o le po lea, na oo mai tagata ia i, e leai ma se tagata igoa ia Samuel na i ai i totonu i i i le vaega lea i le scene lea. Ia, o le tulaga la lena Fogamua, o lea la se i tulituli mai taeao, ia po o ai nisi a tatou molimau ia ona tatou toe feiloai ai foi laia lea. Ia, faamalo faafetai ia Lilomaiava le tapena aemaise le tatou lipoti i lenei vaega o le aso. Ioe, o le mea lea ua i ai matou i inei i Niu Sila, ua matou le o lava e fai ni feau, ia ona o le talitali atu i le tatou lipoti ma le sosooga mai o le tatou mataupu mai le aso ananafi e oo mai i le aso. Ia lea la ua maea ona e folasia i malae ia taualumaga foi, ia po o vaega e na oo atu i ai ia lau galuega foi i le aso. Ia, pau le matou tatalo, ia maua pea le malosi o le tino faapea foi la le agaga, aua le faaauauina o galuega o totoe o lenei afiafi. Ia, aemaise foi le aga atu i le aso a taeao. Ia, e le masani ai ia le Faamasinoga a Samoa ona faaauau i le Aso Toonai, peitai, ia, ona o lena sa saunoaina e le Afioga i le Tamaitai Faamasino, e tatau ma ono mea ona faaauau le Faamasinoga i le aso a taeao, ona ua le lava so tatou taimi. Ia, atonu o le a maua ai se tatou tala i le aso a taeao. Logo Puialii le faafofoga tapuai a Samoa, ia, ae maualuga ai le viiga o le tatou Tapaau i le lagi. Ia, aua a le maua lo tatou malosi mai le toeaina lilo mai au, ia, o lona uiga e fiu le mamalu o le atunuu e faatali mai taua. Ia, ae faafetai tele mo le tatou lipoti i lenei afiafi. Ia, manuia le avasiga o toe aumaia sou finagalo a o tapuai mai Samoa e taualuga ai le tatou feiloaiga i le aso. Ia, ou te iloa tatou te feiloai taeao i le alofa o le Atua pe a pule alofa le Alii tatou te aulia. A na ona faailoa atu i le tatou atunuu o lea sa apalai atu i totonu e le loia a, a le tofa Lio Faataumalama. A, le tulaga foi lele e le o mafai ona agai atu Lio i le faamasinoga i le taimi lenei, ona ua vaaia e lana fomai ma aumai foi lana fautuaga e tatau ona nofo mo le vaiaso e tasi. So, o, o defendants la la i tai, ia o Sam, Sivai, ia ma Lisi. Ah, Ia. E le o i ai foi ia le afioga ia Laauli i totonu o le potu faamasino faapea foi Fepuleai. Ia ona o lea na fai le faatagaga a le faamasinoga e agai i o latou tiute ae ta, a, faagasolo pea ia taualumaga a le, a le faamasinoga. O tofa Lio Faataumalama sa a, vaai e lana fomai. Ia la la lea na avatu ai nei le tala mai le tofa Mapsua, a, Tania Toeilua, ia ua avatu le recommendation a le fomai e tatau ona malolo ia le tofa Lio i lona maota i lona laoa ia mo le vaiaso e tasi seia maua lelei le malosi i le tino. Ia, a o se tatou ripoti lea alii Fofoga Mua mo lenei aso. Ou te iloa foi e, e le o atoatoa uma i ona itu uma mea uma ua lipotia, ia ona o le tele o itulā ma taimi, ae alofa mai le Atua, ia fesoasoani mai foi i le tatou galuega, ia maua se maninoga o le tatou atunuu. Ae mai ia te au nei, ia faafetai tele i le tou tapuaiga Samoa, faafetai i lau tiute Fofoga Mua, feiloai a taeao i le alofa o le Alii. Tofa soifua. Soifua ma ia manuia. O lena ua tauluga mai le tautua a le Afioga ia Lilomaiava Maina Vaimisa mai totonu o le tatou atunuu, taualumaga o le faamasinoga mai le aso ananafi e oo mai i se taimi o le aso. O lena ua maua le avanoa e mafai ona e toe agai e toe maimoa ma e toe matamata le tatou polokalame pe a maea lea ona tuu atu i luga e le tatou aufaigaluega. Ae Talosia ia maua lou malosi ma lo tatou ola, faaauau atu ai i le aso a taeao. Ia ona maua mai foi lea o se isi a tatou lipoti ma se faaopoopoga o a tatou taualumaga o le Faamasinoga o i latou e toaono o lo o faaauauina lea i Samoa. Toalua sui a faipule, o le ulugalii ia Sivai ma Sam po o Samuelu. Ia atoa ai foi ma le ma le sa avea mamalu o le Malo, Lio Faataumalama, ia ma le tamaitai ia Lise Marie Schmidt. Faaauauina i le aso a taeao le tatou fesootaiga ma le Afioga ia Lilomaiava. A o le taimi o le Radio Samoa o lenei vaega o le afiafi o lea ua toe 18 minute ona ta lea o le itula e 4. 1593 Amo Radio Samoa. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Do you ever feel like it does no good to be good? And the saying seems true. No good deed goes unpunished. You work hard, you're honest, kind, and generous, yet you don't get the success you feel you've earned. Then you see others who cheat, lie, break the law, and hurt people, and they just get richer. Good people suffer, and bad people succeed. And you start to wonder, why even try to do the right thing? Maybe nice guys really do finish last. We even see it in the news. A mother cries because the man who killed her daughter is freed after only a short time in prison. An innocent child is killed by a terrorist bomb. And his family asks, why him? What did he do to deserve this? A widow weeps as she sits by her dead husband's grave, not understanding why that drunk driver lived and her husband was killed. We just don't understand why God doesn't make things right now. We feel like a delay of justice is no justice. But we forget one important thing. If God treated us all justly and gave us what we really deserve, then all of us would be judged and punished, because none of us is perfect. We've all done wrong, unfair things to others. We've all cheated a little, lied a little, and hurt others a little. A wise teacher was asked why bad things happen to good people, and he answered, I haven't met any truly good people yet, so I don't know. In one way or another, we've all failed to live the way we know we should. You see, this is why God became a human being, to pay the death penalty for all our wrongs and unfair things we've done to others. God Himself was treated more unfairly than anyone in history, just so you and I could be forgiven and receive His gift of perfect goodness that we need. Actually, we don't need God to be fair. We need Him to be more than fair. We think we need justice, but what we really need is mercy. And what's so amazing is God freely gives us His mercy and new life that we don't deserve. So won't you ask Jesus to forgive you for the unfair, wrong things you've done to Him and others? Then you can enjoy His peace of mind and freedom from guilt. Ask Him to take charge of your heart and life so you can start living His way. It's with His love and power you can handle the problems and unfair things in life that you face. Just think a minute. se fagamālie na o le aufepese o le autalavou a le Ekalesia Katoliko le Matagaluega Sinamoga Moamoa Don Bosco. Ia, ma le pese ua faapea mai Agaga Paia afio maia i o matou loto ma o matou agaga. E tauluga atu ai le polokalame na o le Think a Minute. Ia, po o le toe mafaufau mo sina minute se tasi o lenei afiafi matagofie o le aso Faraile le aso malolo o le Matariki. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, a ua le suia le gila o le kio. A evaeva mai i le 1593, a mo Radio Samoa, vevela a! Ia, o lea ua toe 10 ma le afa minuta ona talo le itula e 4 Samoa. Ia, o le tautua lena mo e lenei aso Faraile e ui lava o lea e aso malolo tatou. Ae le mafai ai ona tuua le taumafai atu e logo puialii i lo outou paia ma lo outou mamalu. Leaga e faigata lau tapuaiga Samoa, ne i te i ua e matau mai. Ia, ua le atoatoa foi se taumafai atu a le tatou alaleo ma le tatou tutua e logo puialii lo outou paia ma lo outou mamalu i taualumaga o le tatou faamasinoga o lo o faagasolo i Samoa i lona vaiaso lona fa. Lenei toe tasi le vaiaso, lona uiga o le toe, vai, a, toe o le vaiaso fou pe a tatou aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua ona taualuga lea o molimau. Ia ma taualumaga uma o le faamasinoga, po o le a le tulaga e oo atu i ai. Ia o le finagalo la ia o le faamasinoga, ae pau le tatou mea e fai, o le tatou taufai tatalo ia maua le filemu. E le gata ia maua le filemu i totonu o le tatou atunuu, a ia maua ia ma faaalia le amiotonu. Aua o le mea lena e ala ai ona fai tatou faamasinoga, ina ia finauina ia le mea moni ma le mea tonu ma le amiotonu ia faaalia, ia ona alu ai lea o le tagata ia e fai lana ia faatatau ma lana ia faaiuga. Ae faafetai tele mo lou mafuta mai i sina taimi o lenei foi aoauli. Manuia tele le alo atu o le tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso. Ou te iloa na ua leva ona amata au malologa o le long weekend. Ia faafetai mo le mafuta mai i lenei vaega o le aoauli. Toe tasi le taaloga o le Super Rugby Pacific o le sauni atu i le aso a taeao. Ia faatoa malaga le matou au lea matai. Ah, e le taua atu le taimi matou te malaga atu ai i lalo ki fo ko ifo faatali matou i le malae vaalele. Ah, ae tau ina ia matou faapea atu ia manuia tele ia lavasiga o totoe o lenei aso Faraile Samoa e le gata i totonu o Niu Sila ae faapea foi le lalolagi atoa. E leai se polokalame o le Gagaifo Faiva ia, ma le afioga ia Leiataua Savea i le aso e pei ona ou fai atu, o le aso malolo lenei. Ah, o le a la ona ou fai atu i mo mea o i'a ma figota o le sami, stand by mai seia ou manava. A malulu, taeao le isi aso. Ae a mafanafana lava lenei afiafi, ia, ioe, na ona ou fia alu atu ai i tuaau foi o Manukau, ia e sue mai ni apakoa ma ni i'a faapena aua foi le toonai i le Aso Sa. Ae, Crusaders, ia, manuia alii le tou alo mai i le aso a taeao. Ia, a o tatou au ia ua leva ona taeele ma fai mo mea o, ioe, kokini ma ufu mafanafana. Ia omai e aumai le tou tapuaiga i le au a matai. E, lea la a fai ia le susuga ia Deacon Sanele, ia ma tatou fai tatalo i le aso a taeao. Ae manuia lenei afiafi, alofa tele atu, manatua au fualaau, alu loa le tou fale e tausami ai, ia ma fai ai sina au malologa lenei long weekend. E tai tupito ia pia Si o utaulaga manaia E fepulafi mai i le sau O ata uma o fetu o le lagi E sulugia ia umasia uhani A o masavalivali Le masina se'i e susulu Ia Samoa lo'u atunuu Se'i fai ma fiafiaga Ie maga atele matama O loo sisiva ai ma pepese Matata latou tulele A o maevane i lalo o le liu Na o au masia o pele. Tafetafe malie o Vaisigano, o loo nofonofo ai Tine ma Tamaioga lona auala laupapa. Le masina seʻi e susulu ia Samoa loʻu atunuu. Seʻi fai ma fiafiaga i e vaga a Tine ma Tama. O loo sisiva ai ma pepese ma tatala ukulele. A o mae mane i lalo o le niu, na o au masia ulele. Ua tonu atu tau e igoa, ua faaigoa ai Samoa. Le pelina o le Pasefika, e fai ma mitamitaga ia ita. Ua faapea ona lauiloa i le lalolagi atoa. Ua ala ai ona toatele le aumai mo ia Samoa. Le masina seʻi e susulu ia Samoa loʻu atunuu. Seʻi fai ma fiafiaga i e vaga a Tine ma Tama. O loo sisiva ai ma pepese ma tatala.